Hadirkan sosok Nabi di kehidupan ini, menyusuri sirahnya dengan sepenuh hati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudariku, kaum muslimin dan muslimat, para pecinta Nabi SAW yang dirahmati Allah dimanapun antum berada. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini insyaallah kita akan memulai mendalami, kita akan memulai mengenal, kita akan memulai mempelajari bersama-sama tentang bagaimana aktivitas Nabi SAW sehari penuh. Insyaallah pada pertemuan kali ini kita akan masuk di kesempatan bagaimana Nabi SAW bangun tidur, atau apa saja yang beliau lakukan ketika beliau terbangun dari tidurnya sampai menuju sholat subuh. Rasulullah SAW ketika beliau bangun dari tidurnya, hal yang pertama kali beliau cari adalah siwaknya. Yang pertama kali beliau cari adalah siwaknya. Saat azan Bilal itu yang azan pertama, azan untuk membangunkan orang-orang yang tertidur atau menjadi pengingat bagi mereka para sahabat Nabi yang sedang qiyamul lail bahwa waktu subuh akan mendekat. Jika orang-orang yang belum selesai witir atau orang-orang yang belum melakukan sholat witir, maka agar dipercepat. Rasulullah SAW pertama kali bangun tidur, beliau langsung mencari siwaknya. Kemudian Rasulullah SAW seraya berdoa, Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah Azza wa Jalla yang telah menghidupkan kami kembali setelah mematikan kami, wa ilaihin nusyur, dan kepadanya kami akan dikumpulkan. Kemudian Rasulullah SAW menjawab azan, menjawab apa yang dikatakan seorang muadzin. Apabila muadzin mengatakan Allahu Akbar, beliau menjawab Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apabila muadzin mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, beliau mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, dan begitu seterusnya sampai akhir azan. Beliau sallallahu alaihi wasallam setelah azan selesai, beliau mengatakan atau membaca doa, Allahumma rabba hadhihi ad-da'watil at-tammah was-salatil qa'imah ati Muhammadin al-wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu innaka la tukhliful mi'ad. Sebagaimana doa yang sering kita baca, beliau Nabi SAW membaca doa itu pula. Jadi ketika selesai azan Bilal yang pertama, yaitu azan di mana Rasulullah terbangun, kemudian para sahabat atau muslimin ketika itu banyak yang sedang melakukan qiyamul lail, menjadi pertanda bahwa sudah mendekati subuh, karena mungkin waktu itu memang tidak ada jam seperti kita hari ini. Kita mampu mengukur lewat jam 1, 2 dan sebagainya. Setelah itu Nabi Muhammad SAW apabila ada hajat yang mendorong beliau untuk mandi, maka beliau mandi. Ataupun kalau tidak harus mandi, beliau hanya cukupkan dengan berwudu saja. Bahkan satu kali Rasulullah SAW sholat tanpa wudu. Bagaimana teman-teman sholat tanpa wudu? Karena Rasulullah SAW itu memiliki keutamaan. Rasulullah mengatakan, tanamu aini wala yanamu qalbi. Mataku boleh tertidur, tapi hatiku tetap terjaga. Salawatullahi wassalamu alaihi. Kemudian setelah itu, setelah azan dikumandangkan, beliau bersiap-siap. Kemudian azan kedua bertanda subuh masuk. Beliau sholat 2 rakaat. Sebagaimana kita tahu, beliau sholat 2 rakaat. Di rakaat pertama beliau membaca surat Al-Kafirun, dan di rakaat kedua beliau membaca surat Al-Ikhlas. Kemudian Nabi SAW selesai sholat 2 rakaat, beliau kemudian menunggu sampai waktu Bilal datang.
Apa yang beliau lakukan ketika beliau menunggu iqamah atau didirikannya sholat subuh dengan para muslimin atau dengan para sahabat yang lain. Dan teman-teman harus tahu bahwa hal yang selalu beliau jaga, baik ketika tidak bersafar ataupun ketika beliau bersafar, adalah sholat sunnah fajar 2 rakaat. Bahkan Rasulullah mengatakan, lahuma ahabbu ilayya minad dunya wa ma fiha. Sungguh 2 rakaat sebelum fajar ini aku lebih cintai daripada dunia dan seisinya. Bahkan dalam riwayat yang lain Rasul mengatakan, rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat fajar lebih utama daripada dunia dan seisinya. Kemudian apabila setelah selesai sholat 2 rakaat, jika istri beliau sudah terbangun, beliau menyapanya. Masya Allah, Nabi SAW menyapa istrinya yang terbangun. Ya, beliau sempat menyapa. Beliau sempatkan untuk menyapa istri-istrinya yang sudah terbangun dengan hadis mu'anasah. Beliau ajak ngomong yang sangat intim sekali, dalam arti sabahlah khair, mungkin seperti itu ya. Bagaimana pagimu, gimana, udah baca doa atau belum, atau dimulai dengan salam, assalamualaikum istriku yang salihah. Dan bagaimana teman-teman, bagaimana hati seorang istri tidak bergembira atau tidak senang jika seorang suami yang baik itu menyapanya, dan orang yang pertama kali menyapanya adalah suaminya. Maka ini menjadi catatan juga bagi para suami. Ini menjadi catatan dalam rangka meniru Rasulullah SAW. Beliau menyapa istri-istri yang sudah terbangun setelah beliau salat 2 rakaat sebelum subuh. Kemudian apabila Rasulullah menengok jika sudah berkumpul, sahabat-sahabat sudah kumpul di Masjid Nabawi, beliau SAW melihat. Kemudian apabila beliau melihat, Bilal juga melihat, wah sudah kumpul nih, gitu kan. Muslimin sudah mulai berkumpul menunggu Rasulullah untuk keluar kemudian mengimami mereka. Beliau mengatakan, atau Bilal berpesan kepada Rasulullah, as-salata ya Rasulullah. Ya Rasulullah, waktu salat sudah masuk. Karena muslimin sudah berkumpul. Akhirnya Rasulullah SAW keluar dari rumahnya dalam keadaan beliau sambil menatap ke langit, teman-teman. Beliau sambil menatap ke langit seraya berdoa, Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Allahumma inni a'udzubika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adlima au udlama au ajhala au yujhala alaih. Ini doa yang harus kita baca. Lihat, Rasulullah padahal jarak dari rumah beliau ke Masjid Nabawi sangat pendek sekali. Tapi beliau membaca doa, ya Allah, bismillah, dengan nama Allah. Tawakkaltu ala Allah, aku bertawakal kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika an adilla au udal. Aku berlindung kepadamu dari aku berbuat kesesatan atau aku disesati orang. Au azilla au uzal, dari berbuat kesalahan atau aku disalahi orang lain. Au azlima au uzlam, dari berbuat kezaliman atau aku dizalimi orang lain. Au ajhala au yujhala alai, atau aku berbuat sebuah kebodohan dan aku dibodohi orang lain. Lihat, Rasulullah mengatakan. Kemudian Rasulullah masuk masjid dan doanya, Bismillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma ighfirli dhunubi waftahli abwaaba rahmatik. Ini pendeknya dan ini sudah banyak kita hafal. A'udzubillahil azim wa biwajhihil karim wa bisultanihil qadim minasyaitonir rajim. Baik. Kemudian beliau masuk masjid untuk mengimami. Apabila semuanya sudah kumpul, sahabatnya sudah berbaris rapi. Dan kadang teman-teman, Rasulullah tuh ketika keluar dari rumahnya, rambut beliau masih meneteskan air bekas wudu atau air bekas beliau mandi. Kemudian saya pernah suatu kali Rasulullah lupa kalau Rasulullah dalam kondisi junub. Kemudian saf ketika itu teman-teman sudah berbaris, para sahabat sudah berbaris. Kemudian Rasulullah mengatakan, makanakum, tunggu di tempat kalian. Akhir Rasulullah menyelesaikan hajatnya dan lain sebagainya. Kemudian Nabi SAW ketika sudah
sudah siap untuk salat, beliau mengatakan sawu sufufakum wa tarasu fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah. Sebagaimana kita sering dengar dari para imam, jika sudah mau memulai salat, para imam mengatakan sawu sufufakum. Rasulullah mengatakan demikian. Melihat sahabat yang setelah berbaris di Masjid Nabawi, mereka hendak melakukan salat subuh, Rasulullah menghadap kepada mereka dan mengatakan sawu sufufakum. Samakan, luruskan saf kalian. Tarasu, rapatkan. Fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah, karena rapat lurusnya saf adalah bagian dari kesempurnaan salat. Kemudian Rasulullah bertakbir, takbiratul ihram, sebagaimana kita tahu beliau melaksanakan salat dan kita sudah banyak belajar di kitab-kitab fikih apa yang beliau lakukan. Beliau bertakbir, kemudian membaca doa iftitah, Allahumma ba'id baini. Kadang beliau mengatakan Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira, inni wajjahtu wajhi alladzi fataras sama, sampai akhir dan lain sebagainya. Kemudian beliau membaca Al-Fatihah, dan beliau ketika membaca Al-Fatihah itu dipotong-potong dalam artian alhamdulillahi rabbil alamin, potong, ar-rahmanir rahim, potong, malik yaumiddin, potong, sampai akhir surat. Kemudian beliau ruku, kemudian i'tidal. Ya, sebagaimana kita saksikan bagaimana salat beliau atau salatnya Rasulullah SAW. Ini digambarkan oleh seorang atau kadang beliau membaca kunut jika ada hal-hal yang menimpa kaum muslimin, baik bencana atau dan lain sebagainya. Beliau membaca kunut di kunut subuh jika ada hal-hal yang menimpa kaum muslimin. Abdullah bin Rawaha, sahabat mulia Abdullah bin Rawaha menceritakan kondisi atau keadaan tadi, meriwayatkan tadi. Kemudian Rasulullah jika selesai sholat, Nabi SAW jika selesai sholat, ini kita ringkas ya teman-teman, dari mulai tadi beliau sholat subuh. Akhirnya setelah beliau sholat, sebagaimana kita tahu sholatnya dan kita sudah banyak pelajari di kitab-kitab fikih, beliau akhirnya selesai sholat. Ketika selesai salam, beliau istighfar, masih menghadap kiblat, istighfar, astagfirullah, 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 Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dzal jalil ikram. Kemudian setelah baca tiga kali istighfar, kemudian baca doa tadi, beliau agak belok ke kanan. Pernah satu kali ke kanan, beloknya ke kanan, kemudian menghadap ke para sahabat, atau ke kiri kemudian menghadap para sahabat. Kemudian saat beliau lagi berpindah dari mulai menghadap kiblat sampai ke belakang, beliau membaca doa. Doanya adalah Rabbi qini adzabak yauma tab'atsu ibadak. Lihat, padahal cuma begini, tapi teman-teman beliau mampu membaca doa di situ saat berpaling atau bergerak mengganti arah duduk beliau. Kemudian lanjut zikir yang banyak kita sudah tahu, zikir-zikir setelah salat. Kemudian juga Rasulullah bertasbih, bertahmid, bertahlil dan lain sebagainya yang sudah kita tahu juga. Kemudian Nabi SAW setelah itu beliau membaca zikir-zikir yang kita hafal pula ketika pagi hari. Kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla seraya mengatakan Allahumma inni as'alukal afiyah fid dunya wal akhirah, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, sampai akhir zikir tadi. Dan ini sudah banyak kita hafal, teman-teman sudah hafal juga para pecinta Nabi SAW, bagaimana zikir-zikir pagi dan petang yang sering diulang-ulang di setiap sore dan pagi kita. Beliau juga berdoa tentang Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, dan lain sebagainya. Kemudian ketika itu setelah selesai Rasulullah sholat dan selesai Rasulullah zikir, banyak orang-orang yang datang ke beliau. Kalau di sini beliau mengatakan, Syekh mengatakan khadamul Madinah, semacam ya pelayan, orang-orang yang sering-sering bantu para sahabat, datang dengan membawa wadah yang isinya air. Kemudian mereka bertabarruk, meminta keberkahan dengan dimasukkan tangan Nabi ke wadah tersebut, mengharap keberkahan dari tangan Nabi SAW. Ya, kemudian tangan beliau dicelupkan, didoain oleh Rasulullah SAW sehingga air tadi, wadah yang mereka bawa itu diberkahi oleh Allah Azza wa Jalla. Dan
kiranya itu secuplik dari mulai Rasulullah bangun. Pertama saya ringkas bahwa Rasulullah SAW pertama kali bangun setelah mendengar azan Bilal adalah mencari siwaknya. Yang pertama kali beliau cari siwak, kemudian bersiwak sambil membaca doa bangun tidur. Alhamdulilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kemudian beliau menjawab azan sebagaimana azan yang dilantunkan oleh Bilal, menjawab seperti apa yang dilantunkan oleh muadzin. Kemudian Rasulullah apabila harus mandi beliau mandi, apabila hanya cukupkan dengan wudu beliau wudu. Azan kedua, kemudian salat 2 rakaat fajar. Sambil menunggu waktu qomat beliau biasanya menengok jika ada istri yang sudah terbangun, beliau sapa dengan sapaan yang baik, ajak ngobrol kalau perlu. Nah, kemudian setelah itu Rasulullah juga tadi jika sahabat yang lain sudah berkumpul, Bilal melihat kaum muslimin ketika itu sudah siap untuk salat, beliau langsung menghadap Rasulullah, ya Rasulullah, as-salat ya Rasulullah. Kemudian beliau keluar. Saat beliau keluar, beliau menghadap ke langit seraya berkata bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. Allahumma inni a'udzubika an udilla an udal dan lain sebagainya tadi sampai akhir. Beliau salat di masjid, saat masuk masjid pun beliau membaca doa. Saat baca doa beliau juga berharap rahmat dari Allah Azza wa Jalla. Ketika itu kemudian sambil meluruskan, merapikan saf-saf yang ada. Ketika itu langsung sholat, sampai selesai sholat beliau berzikir sebagaimana kita sudah hafal juga zikir-zikir setelah sholat. Setelah zikir sholat beliau dilanjutkan zikir-zikir pagi. Setelah itu banyak orang atau ada beberapa orang yang datang ke beliau dengan membawa wadah berisikan air yang Rasulullah tidak segan-segannya juga mendoakan keberkahan, bahkan mencelupkan tangan beliau yang berkah. Dan kita tahu tangan Rasulullah SAW adalah tangan yang berkah, sehingga orang-orang tadi berharap keberkahan dari tangan beliau sehingga mau dicelupkan wadah-wadah mereka dicelupkan oleh tangan Rasulullah SAW. Dan itu kira-kira sekelumit gambaran pagi Rasulullah SAW sejak bangun sampai selesai sholat subuh. Dan insya Allah di pertemuan-pertemuan selanjutnya kita akan coba mempelajari apa yang dilakukan oleh baginda Muhammad SAW dari lanjutannya tadi, dari mulai setelah sholat subuh selesai dan apa yang akan beliau lanjutkan di pagi hari beliau. Insya Allah kita akan bahas dan insya Allah akan kita belajar sama-sama di pertemuan selanjutnya. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menyusuri sirahnya dengan sepenuh